Minä olen onnellikki ihminen. Olen mehe kohta, kes põristab äri ja kelle vanemad panid nimeks Andrus Vaarik, kõrgem pilotaaž tõesti. Mis veel parem oleks on? Ragnarok. Ma ei tea, kas ma olen vaimukes inimene. Rednar Randvir, Helir Valdor Seeder, Robert Redford. No ega ma ei olegi vaimukas, ma võin naljakas olla, aga koomiline, naeruväärne, aga vaimukas olen ma arva, sest mu vaimsed võimed ei ole mu dominant ilmselt. Ma olen ikkagi näitleja. Olen nagu olen, ma ei tea. Karl tegi selle ettepaneku mulle ja ma andsin kurat Karlile käe. Hästi. Ma teen mingi sellise stand-upi laadse asja, kui ma võin teha püstialu komöödia surmast. Et kui sa suudad selle maha müüa. Viimane aeg, no. Enne surma veel surmast üks komöödia teha. Ma ei ole ebausklik. Ma juurisin selle endast välja. Täiesti teadlikult. Ja midagi juhtunud. Palju väikseid stresse kadus ära, ma olen õnneliku. Ma mõtlesin, kui mul ei ole antud õnne usklik olla, siis kurat, ebausklik olla on veel eriti labane. Kui minu kes küsitakse, mis tähtkujust ma olen, siis ma ütlen... Ateist. Mägra aastal sündinud ateist. Ja. Eks see ikka mingi edevus on ka? Sest... Tõesti, kui öeldakse, et minu väikse arimatu näitleja mõtted on täiesti esitamiskõlblikud, et publik on nõus, jah, Andrus on nõus raha maksma sellest, et sina räägid laval, siis muidugi tõstab kõrvust, no, mis näitlejad on kõlupead tegelikult. Meil ei ole mingit akadeemilist üldharidust, kuigi me oleme Teatri- ja Muusikaakadeemia lõpetanud ja see kool on kutsekool üldiselt ja aga no ma küsisin sõber Jaan Rekkari käest ükskord, et no, mis teed? Ohkas ja ütlesin, no seda ühte mõtet, mis nädala jooksul tekib, püüan kolme kohta maha müüa. Aga eks ma ikka mõelnud, olen elus vähest ja nüüd on Paavo ja Karli abiga on need kokku roogitud kõik ja noh, vaatame. Küüne pealt ei tohi suitsuri tuld võtta. Miks? Toob halb õnne. Minu meest keskendutakse täiesti valele asjale, mitte küünal ei too halb õnne, vaid suits. Ja mitte halb õnne ei tule, vaid kopsu väht tuleb. Kallis ära võtta küüne pealt suitsule tuld. Miks? Saad kopsu väi? Aa, siis küll, jah. Sina tahtsid teha surma stand-upi, aga välja tuli seksist. Ei, välja tuli elust ja mõtlemisest. Ei, muidugi. Ei, tegelikult, noh, minu mis peab surmast rääkima, mida rohkem surmast räägime, seda rohkem me selle mõttega harjume ja seda enam me suudame elu hinnata. Kui nüüd loogiliselt mõelda, siis miks seda surma peaks kartma? Kui sa oled surnud, siis pole ju mitte midagi enam. See on kõik läbi. Kui sind enam ei ole, siis ei ole mitte midagi. Ja surma ka ei ole. Ei ole mõtet karta asja, mida ei ole. On loogiline. 13 ja reede. 13 ei ole tähtis. Reede on tähtis. Reede, nädala lõpp, tööinimisel unastus. No, tuled töölt koju, lähed sõpradega välja, kui nanja lubab. Väiksed joogid. Kerge vestlus. Ja hüppadki pea ees, tundmatuskohas, madalasse vette. 13 ka? Ei, 13 selles mõttes küll, et palgapäevales oli, raha on, sa oled noor. Ära jaluta redelijalt läbi. Miks? See toob halb õnne.
No, muidugi ma ei jaluta redeli alt läbi. No, asi ei ole redelis. Keskendutakse valele asjale, kui redel on kuskil püsti, siis tähendab, seina ääres. Tähendab, üleval käib remont, seal tehakse midagi, maja äär on tähtis. Loomulikult ma ei lähe seal redeli alt läbi, midagi võib pähe kukkuda. Seal stand-upis sa viskad päris palju nalja ka ise enda üle. Alustades erri põristamisest. Ja oma keha ehitusest. Yeah. Ja oma harimatusest ja oma hirmudest ja oma nõukogude lapsepõlvest ja kõigest sellest. Ei, aga muidugi see kõik ilmselt sellepärast ka, et ma olen tõesti uskumatult õnnelik inimene. Ma poleks keskkooli lõpus osanud unistada ka, et mu elu muutub nii lõbusaks, toredaks ja huvitavaks. Ma olen õnnesäägis sündinud. Ma ütlen, ma olen siit unistaja. Võib-olla ma olen, ei ole osanud unistada, aga ma ei tea, minu unistus on täitunud 2000-10000 kordselt tegelikult. No aga kui suurt eneseületust sa nõuab, et sa ütled laval välja, et ma olen lesbilise naise keha ehitusega. Ja, aga ma olen ju. No inimesed püüavad seda kaksikutega varjata ju. No ma püüan ka, aga kui ma 56-aastaselt ei ole endaga ära leppinud, siis on su koht hullumajas vist ilmselt. Ma olen isegi endaga sõbraks saanud, ma ennast veel armastama ei ole päris hakanud, aga ikka ma olen endale täitsa hea sõbra juba. Must kass läks üle tee. Sa keskendud valele asjale. Ära vahi seda kassi, jälgi liiklus, nii juhtubki õnnetus. Ei, 13 ja reede ka veel. Muidugi sa oled sigalakku täis, sa läksid rooli. Antsid kaasi, jäid seda kuradi kassi vaatama. Ei, ma sõitsin redelijalt läbi, kui sa ei sõitud redelijalt läbi, sa sõitsid redelile otsa seda kassi vahtides. Auto on sul lõmmis, sa oled ise haiglas, töömees kukkus ülevalt alla. Ebaõnn, kuule, mees, võta kokku ennast. Sul on tükis päris palju kepinalju. No mõtlemine on seks. Just nimelt. Ma räägin intellektuaalsest erootikast. Aga et see erootika ja seks on üldse põimitud, kas on nagu rohkem sellega kindla peale minek, et siis müüb? No jah, oleks surm on seks, siis oleks mind veel parem. Ei, seks on naeruväärne, eriti minu eas. Seks 50-ndates on tõeliselt naeruväärne. Aga see rõkkav naer ei ole üldse näitlejale kõige lolli kindlam tunnustus, sest sa kuuled mürisevat orgaanilist sellist rõkkamissaalis, aga see on tihti peale pool saali. 30%-il on igav ja 20%-il, kes on su sõbrad ja kelle suhtes sa tahad tegelikult tähendusrikas olla, on piinlik su pärast ja sulle tundub ikka, et saal lõugab, täis saal lõugab. Teatris on ainukene kehtiv reaktsioon, mida sa võid usaldada, on audvaikus. Siis sa tead, et see on 100%. See on kõige parem tunnustus. Ma küsisin ühelt noorelt näitlejalt eile, et miks tema ei ole veel hakkanud stand-upi tegema. Stand-up on utsalt pop. Ta üldse ei teandud, et ma tulen suga intervjuud tegema. Ta ei teandud üldse, et sa stand-upigi teed, aga ta ütles, et aga stand-upi tehakse siis, kui sa hakkad 60-le liginema ja raha on otsas. Jah, mõige ka. Miks sina tegid? Ei tea, vanainimesel ei ole raha nii palju enam vaja, sellepärast, et vanainimesel on kõik asjad olemas ja lapsed kannavad kaela juba ja saavad ise hakkama ja siis ei, raha ei ole üldse peamine motiiv. See on ikka vist ilmselt tõestamaks, et näe ikka, tekst jääb pähe ja näe tulevad vaatama ja. Ei, ma ei ole kunagi midagi sellist teinud ja palju need väljakutsed ikka on
ma olen ju arengu lõpetanud inimene täiesti, aga kui keegi väevõimuga sunnib veel arenema, siis noh, kui te mind usaldate, proovime. Aga loeme edasi. Palju tastavad praegu erakondadesse? Ma lubasin endale, et ma ei astu ühegi erakonna liikmeks, mille sees on R-täht. Ja pärast seda, kui mõõdukad lõpetasid, mul ei olegi kiusatust olnud. No, IRL, reformierakond, sotsiaaldemokraatlik erakond, keskerakond, sihtasutus, traditsiooni ja perekonna kaitseks, konservatiivne rahva erakond. No, nalja tuli me tegema siia.